Kardom kado ka ve phanta nangli tuma phan arleng chiner hin pen kardom nam pajir lo non banki evening a time lo jo la si sai hit banke ki jui a time lo alang enke non banke next arni nilitum Ladakh Hills diagnostic an ke bang mane sakit blood group ke lang jipu school long compulsory submit nang jipu asi dak blood test ke kuri at lo hedi non report phan kang hong lang jo aman mir lang mi ong mat video bonai rong lo lang mi pic jo a color ta hedi lang mi pic apudo het titi hut ke bisi lang mi pic titi sakit bang ke blood ke an pot hola ari ki pum pot se di amut me medat lo ke so ong lo to ari chi ot ver lo enta upai veda lo compulsory amat si submit dam tang jipu jo Ladakh ke flyover ke bonai madadi rasta block check a join lo aman non bang ke aprangson gari cheleng o edat lo jo la somir ke lang mi thu ke hedi donatu lang mi pe ni di bang ke iro back chuan lock helang pula se ke try lock ti kang lock jipan hai enke non ke puthot hem nang li thuet lo enke sakit phat admission dam at lo la si book cover ke thon ji pu thon bom lo he to tang ti ni li da dak se video